Je reprends donc le vers de Hugo. Si Locke coche graille et chiffre, pour rimer avec griffe, dans Versailles viennent à toi, présente galamment la griffe à ces 4 filles de roi. Si Junon s'offre, fais ta tâche, faites Aspasie et admets, il n'y a pas de et, admets, donc je reprends, si Junon s'offre, fais ta tâche, faites Aspasie, admets Ninon, si Goton vient, sois assez lâche pour rire et ne pas dire non, sois le chérubin et l'éphèbe, que ton chant libre et disant tout, vole, et de la lyre de Thèbes aille au mirliton de Saint-Cloud. Quand ton livre, comme au bocage, on entende un hymne et jamais un bruit d'aile dans une cage, rien des bas-fonds, tout des sommets. Fais ce que tu voudras, qu'importe, pourvu que le vrai soit content, pourvu que l'alouette sorte, parfois de ta strophe en chantant, pourvu que Paris, où tu soupes, n'ôte rien à ton naturel, que les déesses dans tes groupes gardent une lueur du ciel, pourvu que la luzerne pousse dans ton idylle et que Vénus y trouve une épaisseur de mousse suffisante pour ses pieds nus, pourvu que Grimaud, l'araignère, signale à Bria Savarin une senteur de cressonnière mêlée à ton hymne serein, pourvu quand ton poème tremble l'azur réel des claires eaux, pourvu que le brin d'herbe y semble bon au nid des petits oiseaux, pourvu que Psyché soit baisée par ton souffle aux cieux réchauffés, pourvu qu'on sente la rosée dans ton verre qui boit du café. 2. Les complications de l'idéal. Paolo Minora Canamus, à un ami. C'est vrai, pour un instant, je laisse tous nos grands problèmes profonds. Je menais des monstres en laisse, j'errais sur le char des griffons. J'en descends, je mets pied à terre. Plus tard, demain, je pousserai, plus loin encore, dans le mystère, les strophes au vol effaré. Mais l'aigle aujourd'hui me distance, sois tranquille, aigle, on t'atteindra. Ma strophe n'est plus qu'une stance, Meudon remplace Dendera. Je suis avec l'onde et le cygne, dans les jasmins, dans Floréal, dans Juin, dans le blé, dans la vigne, dans le grand sourire idéal. Je sors de l'énigme et du songe, la mort, le joug, le noir, le bleu, l'échelle des êtres qui plongent dans ce gouffre qu'on nomme Dieu. Les vastes profondeurs funèbres, l'abîme infinitésimal, la sombre enquête des ténèbres, le procès que je fais au mal, mes études sur tout le bagne, sur les juifs, sur les esclavons, mes visions sur la montagne, j'interromps tout cela. Vivons. J'ajourne cette œuvre insondable, j'ajourne Méduse et Satan, et je dis au sphinx formidable, je parle à la rose, va-t'en. Ami, cet entracte te fâche. Qu'y faire? Les bois sont dorés, je mets sur l'affiche, relâche. Je vais rire un peu dans les brés. Je m'en vais causer dans la loge d'avril, ce portier de l'été. Exiges-tu que j'interroge le bleuet sur l'éternité? Faut-il qu'à l'abeille, en ses courses, au lys, au papillon qui fuit, à la transparence des sources, je montre le front de la nuit? Faut-il, effarouchant les ormes, les tilleuls, les joncs, les roseaux, pencher les problèmes énormes sur le nid des petits oiseaux? Mêler l'abîme à la broussaille,
mêler le doute à l'aube en pleurs. Quoi donc? Ne veux-tu pas que j'aille faire la grosse voix aux fleurs? Sur l'effrayante silhouette des choses que l'homme entrevoit, vais-je interpeller l'alouette, perchée aux tuiles de mon toit? Ne serais-je pas à 100 lieues du bon sens, le jour où j'irai faire expliquer au roche-queue le latin du dies irae? Quand de mon grenier je me penche sur la laveuse qu'on entend, joyeuse dans l'écume blanche, plonger ses coudes en chantant. Veux-tu que, contre cette sphère de l'infini sinistre et nu, où Saint Jean frémissant vient faire des questions à l'inconnu, contre le globe âpre et sans grève, sans borne, presque sans espoir, où la vague foudre des rêves se prolonge dans le ciel noir, contre l'astre et son auréole, contre l'immense, que sait-on, je heurte la bulle qui vole hors du baquet de Jeanneton. Victor Hugo, in Les chansons des rues et des bois. Ici, il s'agissait de Paolo Minora Cadamus.